En clave deportiva, o Obradoiro continúa o domingo a súa competición e faino no multiusos de SAR, recibindo o cuarto clasificado o Bilbao Basket. Do rival falou esta mañá Moncho Fernández e tamén quixo esquecer esa derrota sufrida na pista do Sevilla. Dixo que non había que darlle máis voltas. Cando as causas da de derrota son tan evidentes, sabes, non no tens por que porque darle demasiadas vueltas lo decimos muchas veces que el exceso de análisis conduce a la parálisis es evidente si metes 18 canastas de 60 intentos es imposible ganar no y, y yo creo que eso fue lo que nos pasó y lo que produjo además que yo al final colapsáramos un poco y lo cierto es que en casa pues se nota mucho el, el apoyo de, de nuestra gente y esperemos que esta vez sea igual no porque a veces cuando hablamos de los equipos que vienen, pues bueno, va, pero no, me parece que con Bilbao se nos está olvidando quién viene, ¿no? Que sh, ya van allá muchas jornadas de liga, vamos para la 28 y solo tiene por delante al Madrid, al Barça y a Unicaja. dependerá de moitas cousas, non? De que se xamos quen de controlar a Bertrand, a Montbrú, esta polivalencia que ten Bilbao. E eh, logo, e logo que sepamos eh, xogar tamén as nosas, as nosas bazas ofensivas e teñamos un, un punto de, de brillantez, ¿no? porque si só so, si só so defendemos como pasou no partido de ida, que en Caixas 70 puntos en Bilbao estaba moi ben, pero non anotamos, non, non vamos a gañar o mesmo que pasou outro día en Sevilla. E no Compostela a marxe dese de partido que mañá enfrontará os branquiazuis en San Lázaro Contra o tropezón, a noticia é ese acordo de renovación entre o club e o adestrador Iñaki Alonso por dúas temporadas máis. Así o anunciaba o presidente esta mañá en compañía do propio Iñaki. Tratase dun acordo que non pecharía as portas a que o técnico poida ir a un equipo de maior categoría. E ese futuro del Compostela pois pasa por... por contar con Iñaki Alonso, ¿no? nos ha demostrado en lo que va de esta temporada, eh, nos ha demostrado que, que es el hombre que nosotros eh, teníamos en mente, el hombre en el que nosotros desde un principio pensamos y nos ha demostrado que, que es la persona que nosotros queremos para, para dirigir este, este proyecto y él será en las próximas dos temporadas eh, el entrenador de, de, de nuestra primera plantilla, independientemente de la categoría en la que estemos. Yo cuando vine aquí ya dije que era un entrenador de proyectos y lo que sí es verdad es que cuando tú estás en una temporada, no ha acabado la, la temporada y el club pues eh, te reconoce tu trabajo y te dice además que te quieras renovar independientemente no pues en, en la posición en la que quedemos, pues yo creo que es algo a tener muy en cuenta, a valorar. Y eso es un poquito lo que hemos hecho estos días, ¿no? eh, hablar solo con el Compostela, hablar de esta negociación. Esto, lógicamente, es futuro.